Ok, es nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam thiab peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Zoo siab uas hnub no peb rov qab tau los mus sib ntsib rau zaj video hnub no. Ces hnub no kuv los mus ua ib zaj video qhia txog peb đăng ảnh lossis đăng video thiab peb đăng bài rau saum tias peb lub trang web Vietthay uas twb muaj ob peb leeg twb tau thov kuv lawm. Ces ua ntej peb mus rau zaj video hnub no ces nej tuaj txog hauv kuv channel no, ces nej pab bấm đăng ký thiab bấm chuông txhua txhua zaj video uas kuv tso tuaj nej thiaj yog tus uas xub xub pom thiab. Yog nej pom tau tias kuv zaj video no pab tau nej no ces nej pab like thiab sau ntawv rau kuv, kuv thiaj yuav paub ua txhua zaj video kom zoo zoo tshaj zaj no mus ntxiv thiab. Thiab qhov ntxiv yog nej chia sẻ mus rau lwm tus kom lwm tus tau saib ib yam li nej saib thiab, tau txhawb kuv lub zog thiab yom. Ces tam sim no peb mus ncaj qha rau hauv zaj video hnub no na. Zaj video hnub no ces yog qhia peb lossis coj peb mus xyaum rau ntawm qhov uas tung ảnh, đăng video lossis đăng bài. Ok, ces nej mus txog hauv trang web Vietthay zoo li tseeb no, zoo li kuv qhov no na yom. Kuv tsis paub tias nej mus lub dab tsi mus tab sis kuv mus hauv Google Chrome mus. Ces qhov no nws yog hauv peb trang chủ Vietthay uas ntawm qhov truyền thông mạng xã hội. Ces nej mus txog ntawm qhov no ces nej yuav đăng tau ảnh no no ces nej bấm rau ntawm qhov uas nej đăng los ảnh no lub no ces nej bấm rau ntawm kab uas hais tias lub uas tias ntawm no na yom. Lub ntawm no na yom. Lub ntawm no yog nej tung los nej yuav tung ảnh ces nej bấm lub ntawm no. Ho ib qho txuas ntxiv thiab uas yog hais tias nej yuav tias kết uas tias niag gắn thẻ bạn bè no yom, gắn thẻ bạn bè ces nej mus rau lub ntawm no. Thaum nej chọn los ảnh ntawm no tag no ces nej gắn thẻ bạn bè nej chọn lub tim ob tim no. Thaum nej chọn lub tim ob ntawd tag no ces nej mus rau ntawm qhov uas tias mus rau sab tom no yog sab ntawm no na yom, sab kuv vooj kawg kawg no ces nws yog qhov uas hais tias peb chọn cov hình dáng ib yam li tias neeg luag los tsa tes los các kiểu li ntawd yom. Tas ces peb chọn tau ảnh ib yam li kuv mus chọn ib daim ảnh hauv no, thêm hình tệp no na yom. Tệp li no no ces nej mus rau ntawm hình ảnh no na yom. Kuv mus ảnh kiag xwb. Ok, ces kuv yuav tung ib daim ảnh zoo li cov no no, no ces kuv ib yam li kuv chọn ib daim ntawm no na yom. Xws li daim no. Ces kuv chọn zoo li no no ces saum tias qhov saum no ces nws yuav tawm, yog nej chọn ib daim ces nws yuav tawm ib lub xov, yuav chọn ob daim ces nws tawm ib lub xov ob lossis xov peb li ntawd. Kuv chọn ib daim xwb ces nws tawm ib lub xov ib rau no na. Tawm lub xov ib ces nws tias các hình ảnh chọn no na yom, một các hình ảnh chọn no, ok. Thaum nej chọn tau li ntawd yog nej xav gắn thẻ bạn bè no ces nej mus rau lub tias lub ntawm no, yog nej xav thêm nhắn dán no ces nej bấm lub tom no. Tes nej chọn rau ntawm qhov uas tias trạng thái bài đăng no yom, yog tias nej xav uas tias sau ntawv mus rau saud no lub kom kem daim ảnh no lub ces nej sau rau phab ntawm no na, nej sau rau qhov loj loj khoob loj loj no. Thaum nej ua tau txhua yam li ntawd no ces nej bấm trạng thái bài đăng li no ne. Thaum trạng thái bài đăng no ces nws yuav kiv kiv li no, no ces ib pliag ces nws yuav tau ntawm no mas. Ok no yom, vừa rồi no ne, nej twb pom tawm saum no lawm tab sis kuv tsis sau ntawv li cas yom, ok. Thiab ib qhov uas tias nej xav tung video no na yom, tung video tab sis yog nyev ces tam sim no nyob rau đoạn beta no, no ces nws tsis tau muaj qhov uas tias tung video trực tiếp ces nws muaj qhov uas tias peb dán tus link xwb yom, dán tus link xwb ib yam li peb tsum tung saum Facebook los lossis saum YouTube los xwb peb thiaj tung tau. No ces peb mus nkag mus rau hauv YouTube na yom. Ok, peb nkag mus rau YouTube na. Li no ces peb pom ib bài video zoo li qhov no ib yam li no ces peb bấm ntawm peb nkag tau lub kaum tom no no ces peb mus qhov chia sẻ. Chia sẻ ces peb sao chép đường dẫn. Thaum peb sao chép đường dẫn rồi ces peb rov qab mus rau peb trang web Vietthay no ces peb bấm rau saum qhov uas tias chia sẻ URL. URL saum no ne yom, chia sẻ URL saum no. Peb bấm saum no, bấm rau qhov no na. No yom, thaum peb bấm tau li ntawd no yom, ces peb chia sẻ URL no yom, peb bấm giữ na yom. Nej bấm giữ li no yom. Bấm giữ li no lossis nej bấm rau kab hauv no. Ok, ntawm no yom. Nej bấm rau kab ntawm no, thaum nej bấm ib taum saum kab saum no tas ces nws yuav tawm ib kab ntawv li kab ntawm no na yom. Nws tawm ib kab ntawv li kab ntawm no, nws yuav tawm ib kab li no ces nej bấm rau giữ rau kab ntawm no. Ces nej dán li no ne yom, nej dán ces nws yuav tso saum YouTube tuaj ces nej bấm trạng thái bài đăng lossis nej bấm rau qhov qab hauv no uas yog hais tias qhov tom no no ces nws hais txog qhov uas yus cov bạn bè thiaj pom xwb, bạn bè của bạn thiaj pom xwb, yog tsis yus tus kheej thiaj pom xwb. Qhov thawj thawj saud ces tag nrho ntiaj teb sawv daws pom. No ces peb tso rau tag nrho ntiaj teb thiab qhov ntawm no ces yog qhov uas tias peb gắn thẻ no, peb trạng thái bài đăng no yom, peb trạng thái bài đăng. No ces nws yuav tung ra video rau hauv qab hauv no na yom. Nws yuav tung ra video rau hauv qab hauv no. Tab sis qhov no ces ib yam li mạng yếu yếu ces nws tsis tau hiện na yom, nws tsis tau hiện. Ok, nws tsis tau hiện li ntawd thiab ib qhov uas tias peb yuav ua trạng thái na yom, peb bấm rau ntawm qhov trạng thái ntawm no na yom. Trạng thái ntawm no no ces peb tung ảnh tung các kiểu na yom, yog peb xav sau ntawv khoob xwb no ces peb bấm rau ntawm qhov no ces nws yuav tawm ntawv li no ces peb sau xwb yom. Peb sau li cas los tau, tab sis thaum peb sau tau lawm no ces peb, thaum peb sau tau li ntawd lawm no ces peb bấm rau ntawm kab uas tias qhov uas, peb trở lại ces peb bấm ib teg rau ntawm qhov trạng thái bài đăng no ces nws yeej mus rau saud lawm xwb no na yom. Ces nws ua txhua yam uas hnub no zaj video no los qhia ces nws tsuas yooj yooj yim li ntawd xwb. Yog qhov twg nej tsis nkag siab tsis to taub no ces nej sau ntawv rau hauv qab zaj video kuv yuav teb nej rau saud thiab. Tsis tas li ntawd yog nej xav ntsib kuv no ces nej sau, nej Zalo rau kuv uas yog kuv lub số điện thoại yog 0335166500. Tab sis lub no kuv tsuas siv Zalo xwb kuv yuav hu tsis tau na yom. Lub uas hu tau ces nej siv rau ntawm lub uas tias 0362579783 no na yom. Ok, kuv zaj video ces los txog qhov no xwb. Nco ntsoov hais tias pab kuv đăng ký kom kuv muaj lub siab chiv fab los ua video rau peb thiab nej thiaj yuav txais tau txhua txhua zaj video kuv tso tuaj thiab bấm like pub rau kuv na yom. Ua sawv daws tsaug na.